Horas manihita salhuna. Pajupa kita muse di medium palito na mehmet. Tauduti mamuse pakateota taringo tu tradisi mamalu giring-giring di gereja. Nungal 5 edisi naung pinatolhas. Taringo tu pamaluon ni giring-giring. Mamukas yang manugot arian botari. Mamalu giring-giring bajo per minggu. Giring-giring malus, giring-giring salot. Adong dope manang na pigenay. Pamaluon ni giring-giring. Pinatolhas mamuse di partikianon di edisi na paonoponon ima. Mamalu giring-giring holan sehali doon di bagasan sataon. Pamaluon yon holan sehali di bagasan sataon. At di gamay ima di parsirangan ni tahun. Di parsirangan ni tahun ini di pukul 12 marang pukul 00 di baluma giring-giring pabotohon tu saluhutna na humaliang naung sahat tita tu ujung ni sada tahun jala sahat muse tu bona ni sada tahun. Marlopitanga ma di simatanyang memuji dewata. Sada tiki na hohomdoi di halak na korsea. Lahu memuji Tuhani di tongan ni bornini di parsirangan ni tahun ni. Patut ikon halas sonotama. Sudena siat dewata mamuka siat tanggal 1 Januari 1 tanggal 30 Desember dak kabilangat kita basa-basa ni dewata di sini. Ada rasu dauduti taring waktu nama balu giring-giring di tonga bornini. Tai deh macolo edeon buku ede nomor 372 rohaku sai halasonna. Tagamon holan hala Kristen do na marpungu di bagasna di tonga di borngini martaniam marende dumi marhata si paingo manatoras tu aka yanakon nabi. Tagamon aka halak nasing gabe tiki manang sada kesempatan dui maridang-idang lau mardalani lau tu topi ni pantai manang tu topi di laut lau tu aka kota-kota naribu. Alai molo halak Kristen do jolo marpungu do di bagas nabi di tonga ni borngini. Pamalun ni giring-giring di tonga borngini ima. Nuain tupa dang di sude gereja bi masa. Yang bu di gereja na di bona ni pasugit sude dope tagamon mamalu giring-giring di tonga ni borngini parsirangan ni tahun. Jala somal do laos ditiki babalu giring-giring di parsirangan ni tahun di sido godang akan au poso mana poso marsiajar babalu giring-giring. Aizak sari-hari yang ku marsiajar babalu giring-giring. Ale-ale gajang dui ningot sajom di balu ono 10 menit. Margati-gati ma babalui. Di sini marsiajar akan naik marsiajar babalu giring-giring. Jala di bae dong karani huria tu sih. Adong do si palas rohani si palu giring-giring di tonga borngini. Tai deho mamuse na di ayat 2 sude na di balianido pasangapon goar ni tu hatta dewata.
sudah na di balian nang eme duhut-duhut aka bunga-bunga na uli rodi hau na di harangan deke na diae pidong na matonga-tonga langit sudah patuduhon sudah makatidakon pabahenan ni di bata lam kita mah so pujiot tadi bata tadi ko mamusejolo ayat 2 Surina di berdiam bersamaku goani Tuhan kadebatkan nang emenari hamai nang hausurina ratai dipujido Tuhan tak dipujido Tuhan tak. alani hamuah karongan godang nai HP nau tahalupahon tradisi hasomalan nauli nadenggan dihuriai manungguli papol hason berita namasa di tonga-tonga di huria paingoton berhite-hite giring-giringi atau tahalaputi mak taharikoton mak naung 150 sia tahun HKBP saudang tading akka nauli mananga HP alaila marsiadu mahita pahehehon pahotton akka nauli dalan pauliulihon pamatang ni Kristus ima huriani tuhata songo di majolo parjupangata di edisi na paonoponon pajupak pahitamu se di edisi na mangihot Horas Yeah.